1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hello, what's up? Di video kali ini gue bakal ngasih tahu atau berbagi atau sharing bagaimana caranya tutorial liar buat menghipnotis burung hantu. Yaitu bersama gue Mas Eco dan rekan gue namanya Rizam Vireta. Nah, langsung aja nggak usah banyak basa-basi. Jadi burung hantu itu bisa dihipnotis, tepatnya sih bukan dihipnotis tapi menidurkan. Karena burung hantu itu atau hewan tidak memiliki gelombang otak, jadi kita nggak bisa ngasih sugesti, lebih tepatnya menidurkan, dibuat tidur. Fungsinya apa? Biar ntarnya dia bisa lebih jinak lagi sih. Ya, jadi kalau misalkan kalian penggemar burung hantu, kalian bisa menjinakkan burung hantu dengan cara yang seperti ini. Dan burung hantu yang biasa bisa dihipnotis atau bisa dibikin tidur, itu biasanya jenis apa aja ya? Umumnya sih yang di pasaran ya kayak Baron Owl atau Tito Alba, bisa juga celepuk atau Buffyfish gitu. Yaudah, kita langsung aja praktekin gimana caranya buat burung hantu tertidur atau caranya dihipnotis. Yang pertama di sini kita ada jenis celepuk. Ini burung hantu mini, burung hantu paling kecil. Ini dia masih liar sih, masih galak, belum jinak. Jadi di sini gue bakal bikin dia tidur. Gimana caranya bikin dia tidur? Pakarnya nih. Ini ya burungnya. Caranya pertama, ini masih liar, berontak. Cara biar dia tenang dulu, pertama ditelentangin gini. Kepalanya sebelah sininya nih kita pegang, kita usap-usap, putar-putar kayak gini buat dia nyaman. Sekarang ini dia udah nyaman, tinggal kita taruh aja di alas buat dia tidur. Kalau mau jinakin burung hantu seperti ini, yang tadinya galak gampang kok jinakin, sering-sering aja diginiin. Fungsinya apa? Buat pendekatan ke kita, biar dianya juga nyaman sama kita. Nah, ini tangannya harus disentuh terus di kepalanya sini, tepat di dahinya di sini ya, biar dia nyaman. Selang beberapa detik baru kita lepas jari kita perlahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dia tidur. Iya, kalau buat kalian yang misalkan punya burung hantu di rumah atau mau praktek, silahkan praktek ya tadi. Dan kalau misalkan nanti kalian gagal atau nggak bisa, kalian boleh tanya. Karena ini gimana ya, bisa dibilang unik banget lah, bisa bikin burung hantu tidur. Sebenarnya sih kita ini hanya menidurkan ya, bukan menghipnotis. Mungkin bagi orang-orang ya bisa dibilang dihipnotis. Kalau kalian cari di Google, di situ ada tutorial caranya hipnotis ayam, kelinci, banyak. Tapi kali ini gue bakal bikin sesuatu yang beda, yaitu hipnotis burung hantu atau membuat tidur burung hantu. Tepatnya sih biar lebih jinak. Jadi kalau misalkan kalian punya burung hantu yang lebih liar, kalian bisa langsung praktekin. Gimana sih cara banguninnya? Tinggal dimiringin aja badannya, tapi dia langsung di posisi siaga. Nah, ini burung hantunya unik banget nih, kecil. Iya, ini kecil kayak mainan, tapi bukan buat dimainin, kasihan. Nah, sekarang udah lebih jinakan dia. Tadinya kan udah berontak, buru-buru mau dipegang, sekarang mau dia ditangkringin di tangan. Jenis ini celepuk. Biasanya sih pasaran harganya di pasar-pasar sekitar 150-an.
Tapi kalian semua bisa cek di Facebook saya, Rizal Fireta. Endorse, ya mau. Oke, sekarang kita ganti lagi sama jenis yang beda. Nah kali ini kita bakal nyoba ganti pakai jenis yang beda yang lebih gede. Tipe apa itu? Tito Alba atau Baron Owl. Pasti udah gak asing dong buat burung hantu lovers. Kayak nih, kalau yang mukanya love kayak gini biasanya udah nggak asing nih di kartun. Ini masih liar sih dia, masih galak. Kali ini kita berak lagi cuy. Ini di kartun-kartun udah nggak asing ya mukanya love kayak gini, sama di video klip lagu apa gue lupa. Kalian bisa coret-coret ntar di bawah di komen lagu apa ya. Masih liar, agresif. Sekarang gue pengen bikin dia caranya tertidur sama kayak tadi, kita telentangin kayak gini buat dia nyaman. Karena ini gede bisa kita giniin kayak bayi, terus kita usap-usap di kepalanya pas di sini ya, buat dia nyaman, buat dia tertidur. Bajunya masuk ke bijas. Nah, bajunya umpetin dulu. Kalau kelihatan dia langsung dicaplok. Makannya jadi mahal juga, harganya naik. Jadi bisa coba-coba nih, lumayan nih buat Dan dia udah mulai nyaman. hewan-hewan. Kalau udah nyaman, kita taruh di alas, kita bikin dia tidur. Masih sama kayak tadi, tepatnya di sini. Ingat di sini ya, jangan diparuhi. Kita putar, usap-usap. Hitungan 10 detik. 1, Bisa lebih tergantung dari burung hantunya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udah, sekarang dia udah tertidur. Kita bisa lepas jar kita dan buat dia tenang. Tara, tidur kan? Oh ya, buat tips kalau misalkan udah tidur kayak gini, kalau misalkan kalian ngelihat matanya tuh buka melek dikit aja atau dia mau melek, langsung aja tekan jari kalian di atas kepalanya. Nanti dia bakal tidur lagi. Ya kalau dia udah mulai melek, ntar dia bakal bangun posisi siaga, ngeberontak. Sebelum dia ngeberontak, sebelum dia terbang, ketika dia melek, usap lagi dahinya seperti ini, buat dia nyaman. Ini fungsinya untuk dia nyaman. Kalau kucing biasanya di dagu, dia lus-lus. Kalau burung hantu di sini dia. Ini adalah tips ritual liar supaya bikin burung hantu mati sejenak. Nah, ini dia udah tidur sekarang. Kalau gede mah enak, megangnya udah kayak bukan megang burung lagi, megang kucing. Kayak gitu. Udah cukup jelas kan? Ini tutorial yang sangat singkat dan gampang, bisa dilakuin di rumah. Nah, cara ngebangun ini tinggal diberdiriin atau dimiringin badannya. Kalau dicoba dengan cara yang tadi, dia menjadi lebih tenang dari sebelumnya. Nah, dia udah bangun, bajunya diumpetin biar nggak caplok. Ini sekarang kalau dia ini, kalau tipe ini sih Baron Owl ini, Tito Alba, dia emang lebih condong, lebih gampang stres. Masih kabur-kaburan kadang kalau ngeliat orang. Saya boker. Kalau istilahnya sih di burung hantu betting. Saya juga masih awam dalam dunia burung hantu atau burung predator. Tapi ini hanya tips saja buat kalian cara menjinakkannya, walaupun hanya kecil kemungkinannya. Tapi apabila dilakukan setiap hari, nanti akan jinak terus menerus. Kayak ini nih jinak nih. Oke, mungkin itu aja tutorialnya ya. Silahkan praktekkan di rumah. Kalau misalkan kalian suka video ini, silahkan share, komen. Dan kalau misalkan kalian ada pertanyaan, boleh ketik di bawah.
Kalau misalkan ada request atau mau bikin tutorial lainnya, bolehlah ketik di bawah mau request apa. Tuh yang kecil udah bangun lagi tuh burungnya. Oke, gitu aja videonya. Gua Muhammad Seco dan dia Rizan Fireta. sampai jumpa. Bye.